Estamos no Centro Hípico La Cruz e hoxe, ademais de facer unha ruta pola Ribeira Sacra, imos coñecer as iniciativas que levan a cabo en Taboada.